That is a lie!
Siyabonga Holy Spirit. Siyabonga Mother. Siyabonga Msela. Izwi lakho Thixo. Dumiseka ke namhlanje. Dumiseka Tata wethu. Dumiseka wena wadala izulu lomhlaba. Dumiseka. Thixo wethu wena amandla uMthixo kaThiwa. Siyabonga Moyingcwele. Siyabonga Mhlekazi. Siyabonga Tata wethu. Umujovi igama lakho. Ungumabizwa sabe. Baba siyabulela ngexesha. Kanti nobani esaphulaphule wena wezimsebenzi. Moyingcwele ubuthixo. Esohlala. Ubuthixo. Ngo-2025 eqala. Awusohle. Kungekavula kuvalile. Siyabonga Nkosi. Siyabonga. Hallelujah. Simula